Umay kami manang kakabsat kumablaaw kada kayo, kada ito ni na oras, iti maysa nga naimbag na radio nga aming kakabsat. Iti tiyempo tayo iti Pilipinas, ket isu iti Wednesday, ket adda digiti iglesia nga ususaran da ito series tayo iti midweek. Prayer meetings da, uray pa ikadigiti care group da kakabsat. Ket no kasta iti mo susar nga ako Diyos iti naridawa. Sakbay tayo kapsat, nagpatuloy, kabatet na pagkararag tayo. Maminsan pa'y ama daw at bibisyonan na kami. Idalan na kami, babae ni Santong Espiritu, ikan na kami iti sirib, ikan pa nakaawan. Tapno Diyos na iti adalid ni na paset sa umitan. Ket isu iti mangket kada kami iti sibiyag nga namnama. Nga da kami naiangkla kada naman. Dawatin ng Diyos na pinagsiyonam iti gayem kay kakabsat. Nga isu iti naayat na kaduaning agadaling sa umitan. Dahil ito dawatin ni nga ipagpakaasi tinagina ng Jesus. Amen. Ada tayong kapsat iti lesson number 12. Iti paulo na marriage vow to love and to cherish till death do us part. Daytoy kakabsat iti maudi nga paset dayjay sapata marriage vow no isuti ususarin tayo no adda iti agkasar. Kinuuray iti nagkasar tayo kapsat. Langruna iti nagkasar kami ni Mrs. Rafanan. Ket naisagana daytoy nga paset kapsat to love and to cherish till death do us part. Kadigdi umunan at talo nga paset iti marriage vow nga inadal tayo. Anya di gitoy, for better or for worse. Naadal tayo kakabsat nga ni Apo Jesus kayat na nga isu dayjay ayaten tayo. Ket ited na dayjay kasasayaatan the best nga agpaay kada tayo kakabsat. Naadal tayo met for richer, for poorer. Ngayon tun no maki-business partner tayo kan Apo Diyos. Saan tayo nga kitkitain kakabsat, digit na ilubungan nga kinabaknang wenno sanikwa. Taapay, digito'y kat agdadail da, digito'y kat aglati da, saan da agdanayon. Ngayon dahil pa nakirelasyon tayo kan Apo Diyos kakabsat, saan laeng nga dito'y rabaw ti daga, ikan na tayo itinarang ay apanagbiag, no di kitinang nangrunan kadaya agnanayon, ngayon sa gananan. Kunana ni Ari David, surely goodness shall follow me all the days of my life. Di na panalawas inadal tayo in sickness and in health. Nauray pa'y gayam kaupsat nga intun no agsakit tayo. Tapay, gapu iti basol, ken panagsalungasing tayo kadagitin linlinteg ni Apo Diyos. Uray pa'y itilinteg iti salungan. Ni Apo Diyos sana tayo nga baybayan. Inted na digiti prinsipyo no kasano tayo manen nga agbiag no maisubli tayo kadayjay nan anay nga salunat tayo. Itadalin tayo tatakit may nga napateg na kinapudno. To love and to cherish till death do us part. No itibiyang kakabsat iti panagkalaysa. Dahil sa pata nga nipatay laeng ti mangisi na kanyata. Iti kayat tayo nga sirken, dahil yun naununag apan nakirelasyon ka ni Apo Diyos. Saan aplinano ni Apo Diyos nga adda iti matay. Dahil tinadal tayo kabsat ket idin nga kunana iti Diyos, parsuain tayo iti tao akas kaisping tayo. Nang damili iti daga, ket idinalpasnan nga nadamili, inyangis na, dahil angis nga naggapu kenkwana, ket nagbalin kakabsat, nga dahil nga dinamili na, nagbalin asibibiyag akararwa. Dahil asibibiyag akararwa, adda iti angis na naggapuan na, naggapu iti Diyos. If God is immortal, dahil kumatao kakabsat nga pinarsuan na, no saan ang nagsalungasing, saan ang nagbasor, awan ko makakabsat ni patay. Iturong kayo pa dahil
pan nakasulisog kakabsat ni Eva tap na maawatan tayo eleksyon tayo. Hindi na pan ni Eva ije minuyungan the Garden of Eden. Nakadanon kakabsat ije kayo nga imbaga ni Apo Dios nga saan dan tukuma nga mangan iti bunga na the tree of the knowledge of good and evil. Nadanon na di jay ket adda ijay iti maysa nga pinarsuan ni Apo Dios. Ket dadya ulag nagsao kakabsat. Ket sinulisod na ni Eva. Iti inbaga na nga intun numangan kadayjay bunga nga inparit ni Apo Dios saan to amatay. Iti inbaga ni Apo Dios intun numangan kayo kadayta nga bunga matay kayto adi bumurong. Two conflicting truth. May isang pudno, may isang ulbod. Diya pudno kunana na Apo Diyos, matay ka doon di bumuro. Iti ulbod kunana, saan kayo ito matay? Daksang gasa, pinati ni Eva ni Satanas. Intugot na may bunga dahil nga kayo pini anan basol da. Tatan iti kitain tayo. Iti kayat ni Satanas kakabsat iso dayto anya. He wants to separate us, isina na tayo iti Diyos. Adda kakabsat iti saludsod ni Pablo nga nagpintas sa ludsod. Basahin tayo di Romans chapter 8 verse 35. Saludsod ni Pablo, who shall separate us from the love of Christ? Shall tribulation or distress or persecution or famine or nakedness or peril or sword? Nagpintas nga sa ludsod niya. Ta iti ibagbaganan ni Satanas, separation from God, especially the eternal separation from God, ket isu kakabsat iti pannakapukaw iti maysa nga tao. Kunana ni Pablo, who shall separate us? Sino iti mangisina kadatayo iti ayat ni Kristo? Tiriribo? Tirigat? Iti pannakaidadanes? Tibisin? Iti kinapanglaw? Wenno iti peggad? Kanipatay? Dagitoy kakabsat iti pagbubungan tayo nga mangisina kadatayo gani Apo Diyos kadayayat ni Apo Jesus. Anya. Ngam sinungbatan mo't laeng kakabsat ni Pablo dayay sa ludsod na in verses 38 and 39 of Romans 8. Iti sungbat na, I am persuaded that neither death or life shall be able to separate us from the love of God in Christ, Jesus our Lord. Nagpintas nga kinapudno ko na awan duwa-duwa nga awan iti makaisina kadatayo iti ayat na. Anya di gijay? Pegkat ka di? Saan natin isina? Riribok ka di? Saan natin isina? Rigat ka di? Saan natin isina? Panakaidadanas ka di? Saan natin isina? Uray pa'y kanipatay, saan na tayo nga isina kadaya ayat ni Apo Diyos. Taamo ni Satanas kakabsat. Ije Roma 6:23. For the wages of sin is death. Isun nga inted ng dadya basol, ta isu itinamnamainan nga mangisina kadatayo kadaya ayat ni Apo Diyos. But in the same verse, in pagamit laeng ni Pablo kabsat, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord. Iti adalin tayo tata, may panggap kadayjay patay. Death. Is death a separation? Kunana ni Pablo saan? Kapay, alaen tayo kakabsat, ijibiyang iti Diyos, ni Apo Jesus iti mangibaga kada tayo, no anya iti kaipapananda jay ay ayaban tayo nga patay. Death. Tapno mawatan tayo kapsat, apan tayo di kapadasan ni Apo Jesus, ijay John chapter 11.
Aday ti maysa nga ili iti Betania. Iti Betania dati talo nga agkakabsat ni Lazarus, ni Marta, ken ni Maria. Daytoy nga balay kakabsat, uno daytoy nga pamilya, isu iti kang kanayon nga dagdagasan ni Apo Jesus numapan iti Betania. Dahil pa nagsasaw nga ayuyang na kakabsat. He is no longer considered as a visitor but a member of the family. Ito'y John chapter 11 kabsat, ni Lazarus nagsakit. Dahil sakit na, dimteng iti papatay. Natay, naipunpong. Ngem, gitaan tayo kabsat iti verse 11, iti chapter 11. Kunana ni Apo Jesus, our friend Lazarus sleeps, but I go that I may wake him up. Nyabiyang na po Diyos, nagsaon niya Apo Jesus, tigayem tayo nga ni Lazarus maturo. Ngem inna, tapnurinan. Iti paset, iti panagbiag, ada iti panagturog, ada iti panagriing. Iti agmalam kakabsat, isu iti panagtrabaho tayo, iti rabi isu iti panagturog tayo, ket iti bigat, agriing tayo. Ket kuna di adalan Apo, kuna nigayem mo nga Lazarus ket natayen. The disciples, ijay kinatao da, akas kada tayo kakabsat, anya, iti panunot tayo, natayen ni Lazarus. Ngam ti kunanan ni Apo Jesus, matulog. Napanda kakabsat. Sakbay da nga sumangpet, ije pagtaingan ni Marta ken ni Maria. Dagiti tattao ket kuna da Marta. Adda ni gayem yung nga Lazarus. Sinabat kakabsat ni Marta ni Lazarus ije dalan. Then they have a dialogue. Ije dialogue na ket ibagadan nga hanggang agdalan. Ngami tinapintas kakabsat ije paset iti chapter 11 isu iti verses 24 and 25. Basahin tayo kakabsat. And Martha said to him, I know that he will rise again in the resurrection at the last day. And Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me, though he may die, he shall live. And whosoever lives and believes in me shall never die. Do you believe this? Ito'y kakabsat at day iti kayat ni Apo Jesus ng ibaga. Dahil ko na nang, whosoever lives and believes in me shall never die. Apay no maturog tayo kakabsat. Dahil anges nga adda kada tayo, isuntumit laeng iti mangriing kada tayo kakabsat, iti bigat sang kadi. Ngem adda kakabsat iti ibagbagana ni Apo Jesus a kinapudno dito. Dayjay amamati kanyak kunana. Saan amatay? Taapay inyarig na kakabsat niya, inyarig na kakabsat dayjay nga kasasaad ni Lazarus. Anya napasama kay Lazarus natay. Iti maysa apan nagturo. Apan tayo kakabsat ijay daan natulag tapno maawatan tayo ti inbagana ni Apo Jesus. Iti Daniel chapter 12 verse 2. Iti kunanan ni Daniel kakabsat, and many of those who sleep in the dusts of the earth shall awake, some to everlasting life, some to shame and everlasting contempt.
Uray pa'y kakabsat, daan atulag, inusarin ni Daniel. He was inspired by God, inusarin ni Daniel, dahil kunana nga, adunto dagiti natay nga agbyag, danto manan. Dagijay nga naturo. Those who sleep in the dust. Sleep. Kunana ni Apo Jesus, apanak ni Lazarus, tariingat ta maturo. Kunana ni Daniel, dagijay anatay, maturog da. They sleep. Kat adanto kakabsat iti gundaway nga agriing da. Kunana ni Daniel, iti daduma, agbiag danton, iti biag ng nanayon. Dagiti daduma, agnanayon to, iti panakay babae. Kaday ito yung baga ni Daniel kapsat, there are 2 points manen nga kayat ko nga idaanon kada kayo. Tatang agbibiyag tayo, kunana ni Apo Jesus, he who believes in me, kabayatan nga patsin tayo, kabayatan asibibiyag tayo, tatinatay sa awang pamatinan kapsat. Isong inbaga na Apo Jesus, sino man nga si bibiyag, amamati kanya, dahil iti kondisyon kakabsat. Anya, nga inton mo si bibiyag tayo, adda kuma dahil patpatsin tayo. Sino patsin tayo? Ni Apo Diyos, wino iti kapuso. No ni Apo Diyos iti patsin tayo kabsat, kit patsyek nga pinati tayo, kit patpatsin tayo ni Apo Jesus. Anya iti kunana, daytoy ngem baga ni Daniel. When maturog tay man, when aginanatay man, ngem anya itin baga ni Daniel kakasa. Itin baga ni Daniel, agriing tayon to iti biag nagnanayon. Kaano dita? Kitain tayo kakabsat. Nya, nga intun no dumteng daytang nga panawen, nagpintas dayjay panangipalawag kakabsat ni Pablo, kadagiti kakabsat tayo iti syudad iti Tesalonica. 1 Thessalonians chapter 4, verses 13 and 18. Basahin tayo kabsat. But I don't want you to be ignorant, brethren, according to those who have fallen asleep, lest you sorrow as others who have no hope. Di inusar ni Apo Jesus, di inusar ni Daniel, isumot lang iti inusar ni Pablo. Anya kondisyon kakabsat, dagijay anatay, isudaket maturog. Agsipod ta maturog da kakabsat. Kunana ni Apo Jesus, apan ko ariingen ni Lazarus. Kunana ni Daniel, agsipod ta maturog da, agriing danto. Itinamnama tayo, agriing dagiti nagpamati ni Apo Jesus, itibiyag nagnanay. Ituloy tayo nga basahin kapsat. For if we believe that Jesus died and rose again, even so God will bring him to those who sleep in Christ. Kada ito yung versikulo kapsat, iti verse 14, at da iti contrasting words nga inusar na ni Pablo. Ni Apo Jesus na tay, dagijay nga agururay ken kuana maturo. What is the difference? Iti difference nga kakabsat iso dayto. Iti ipapatay ni Apo Jesus is the wages, the penalty of sin. Binayadan na dayjay nga supapak iti baso. Iti ipapatay ni Lazarus, iti ipapatay dagiti ayaten ta iti biag nga imununan ngem datayo. That is the term that we use, imununan ngem datayo. Dayjay kakabsat, they are asleep. Saan nga isu kakabsat iti wages of sin? Saan nga isu kakabsat iti penalty of sin? It is the consequence of sin. Isu nga kitain tayo,
Isong inusar ni Pablo kabsat nga niya po Jesus na tay, ngam dagitjay anamati ken kuana, riingan nan to ida iti panagturog da. No ni Apo Diyos ket natay, iti ipapatay kakabsat iti wage of sin, iti supapak iti basol, ket nagungar, iti bagbagana ni Pablo, adda iti namnama, dagiti naturog ken ni patay, nga agriing nanto. Ituloy tayo basahan kapsat. For this we say to you by the word of the Lord, that we who are alive remain until the coming of the Lord will not by no means precede those who are asleep. Inulit nan. Adda digitjay na panen iti samit ni patay. Ngem iti Biblia ni Apo Jesus, ni Daniel, ni Pablo, anya maturog da. Iti napintas nga buya ko na intunumay na Apo Jesus, adda digitjay si Biblia. Adda iti danunan ni Apo Diyos nga sasantos as ibibiyag. Sanin baga, ket datayo as ibibiyag, saan tayo nga unaan, dagiti naturugan. Anyan to iti mapasama kaabsat. Una na, for the Lord Himself will descend from heaven with a shout, with the voice of an archangel, and the trumpet of God, and the dead in Christ shall rise first. Daytoyen dayjay inbagana ni Daniel nga panagkungar nga agpaay iti biyag nga agnanayon. Then we who are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air, and thus we shall always be with the Lord. Therefore, comfort one another with these words. Nagpintas kapsat. Sublian tayo. This is the embodiment of our hope. Daytoy kabsat itibuklen itinamnama tayo. Nga oray no iti panagigimong tayo, adda dayjay antem tayo, we have this hope. Nga intun no umay ni Apo Jesus. Dagitjay nga nagbiag, nga pinutputan da iti pamati, dagitjay nga nagbiag, nga inigganan da iti namnama. Intun no umayin ni Apo Jesus, ket mangyagda dagit timek, dagit arkanghel, babaen, kadagit trumpeta. Titanam, nga isu iti naginanaanda. Awan tu kakabsat ti panakabalin na, nga tenglen na dagitoy nga anak ni Apo Diyos. Anya nga nagpintas. Iti kunana diyan, iti kasta agnanayon nga adda tayo, iti den na iti Diyos. Death temporarily separates us from God. Sin temporarily separates us from God. Ngam intun kakabsat no awanan ni patay, intun kakabsat no awanan ni basol. Awantun kakabsat iti anyaman nga mangsinamanen kada tayo. Dayti kunanan ni Pablo, awan pulos iti mabalin amang ngisina kada tayo kadaya ayat iti Diyos. Apan tayo kakabsat kadaya kapadasan manin ni Apo Jesus. Ijebitan niya. Kuna na ka Marta nang punpunan niyo kapsat. I had the privilege of going to Bethany. Iti tanam kakabsat ni Lazarus, ket adday iti igid iti kalsada. Adday iti ruangan na, ket dayjay tanam isu kakabsat iti nakali. They dug, iti kauneg na it's about 5 to 10 meters deep from the surface of the road. Adday ti basit nga ruangan, adday ti basit nga agdan, nga isu kakabsat iti nangibabaanda kadayjay abangkay. Idin nga nakadanon dakit kunana ni Apo Jesus, lukatan niyo dayta nga ruangan. Ang kikinita siguro di jay tattao, tapay 4 days.
Anmet nga iti sitwasyon, ket kas kada tayo, nga no adda ti urayen tayo kakabsat, paikabil tayo kadayjay nga nag-imbalsamo, iti adu nga agas. Tapno dayjay natay, iti bagina saan nga agrupsa, iti mabiit. Ada iti ulimat, there was silence. Idinalo katandan, ti mader ni Apo Jesus ijarwangan. And with his loving voice, binilin na ni Lazarus. Lazarus, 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 come forth. Dagiti tattao kakabsat, kitkitaan da dagiti ayan iti arwangan dagiti nga pansyon. Kitkitaan da no niya iti mapasamak. And slowly, Lazarus came forth. Manipud ijay ayan iti bato kakabsat, nga isu iti kaslalamay sa nga katre iti uneg iti pansyon. Nga isu iti nang ikabilan da kadayjay bagi ni Lazarus. Idinangeg kakabsat ni Lazarus dayjay timek iti man nakabalin nga nang parswa kenkwana. Ni Lazarus nagriing, naggungar. Ni Lazarus timakder. Ni Lazarus bimangon ket imuli kakabsat kadagijay nga agdan ingana nakadanon ijay ngato. And I like what Jesus said. Warwaran nyo. Kadagiti inbarebedyo kenkwana nga lupo. Let us go back. Kadagiti sin kakabsat nga inbaganan ni Pablo. Ngay sumat lang tinbaganan ni Daniel, nga iti kamaudyanan nga aldaw, intun no umay ni Apo Jesus, addanto dagijay nga agriging. Ni Apo Jesus, babaen iti pan nakabalin nga inted kenkwan. Riingen ng tun dagijay anaturog ken ni patay. Kada kayo kakabsat, ada ka din dagiti ay eten nyo tibiyag, immediate member of the family, nga kada ito'y nga gundaway ket kayat yun to nga kasinara in our side, the family of the Rafanans. Ada iti upat kakabsat. Day di mamang ni Papang, ni Manong ko nga Moses, kin ni Memo. They are asleep. Anyan nga nagpintas kakabsat anya, nga intun no umay ni Apo Jesus, iti may kadua. This is our hope. Nga digijay nga iaten nyo tibiyag, digijay nga iaten ko tibiyag nga imbaga, babaen iti pamati tayo kakabsat. Agriing danto nga umuna. Agriing danton iti agnanayon a panagbiag. Ket iti kunanan ni Pablo kan kanayon nga addatay ton iti din na iti Diyos. The purpose of the enemy is totally defeated. Dapat separation can never be successful again. At dati ko na iti may isang Christian author, sin will not occur the second time. Kakabsat ko, kitain nyo, are we connected with the Lord? I'll go back to the illustration ni Apo Jesus. Kunanan ni Apo Jesus, I am the true vine. You are the branches. Sikaken siya. Our life is dependent on the vine.
Isulti ko na ni Apo Jesus, remain in me and I in you. Awan iti mabalin nyo na saan kayo nga maikamang kanya. Unless we abide in Christ, uray pa'y itinamnama iti biyag, biyag nga agdama, biyag nga agnanayon anang nang runa kausap. Iti ayan itinamnama, it is in Jesus alone. Andiyan dadalhin tayo. Marriage vow, to love and to cherish till death do us part. Itibiyang ni Apo Diyos kakabsat, saan at till death do us part. Itibiyang ni Apo Diyos, adda iti agnanayon. Nagpintas kakabsat dayjay imbagana ni Juan. Iti libro na iti Revelation 21 verse 4. Kunana ni Apo Diyos, and God will wipe away every tear from their eyes. There shall be no more death, nor sorrow, nor crying, and there shall be no more pain, for the former things have passed away. Punasin to ti Diyos dagiti lulwa kadagiti makita. Awanton ni patay. Awanton ni nanladingit. Awanton ti sangsangit wenno ot-ot. Tati panagbibiag tayo ito takabsat. Irugik iji tuna adda iti ot-ot nga mangited iti panagsangsangit, nga mangited iti panagladingit, nga mangited iti patay. Iti kunana na po Diyos, dagitoy isu iti mangited iti luwa kadigiti matmatay. Anyan kakabsat nga nagpintas nga dayjay imbagana ni Apo Diyos anya. Mamati kayo kenkuana. Mamati ak kenkuana. Nga dayjay nga panagpamati tayo kakabsat, buklen na meten dayjay tarigagay tayo nga agbalin tayo nga sanga, nga agdanayon ken kanayon, nga adda, nga agtalingaed ken Apo Jesus. In our choosing and in our decision to choose Jesus rather than the enemy, anya, saan kakabsat, subyentay man ti topic, what tayo? To love and to cherish till death do us part. Dahil iti normal, iti tao, tapay iti tao, when matay. Ngayon ni Apo Diyos, balbaliwan na dahil nga meron sa to love and to cherish forevermore. Palubusan ni Apo Diyos kakabsat when nga maturog di itete na tibiyag. Tapay, iti kunana na banugdan. Iti panagsakit kakabsat, adda iti ut-ut. Adda iti rigat. Adda iti sangsangit. Adda iti ladlati. Do you have loved ones who got sick and in their sickness they died? They didn't baga kakabsat. 4. They got sick. Adda kadi iti ut-ut. Adda kadi kakabsat. Dayjay panagsangsangit. Personally, hanggang dayjay mangbambantay, it is the one that is sick. Naut-ut kakabsat. Especially no iti sakit nga dimteng, it is cancer. Dayjay cancer kakabsat inutin na nga sepsepen iti pigsa ken salunat dayjay tao. We did not know that Mamang was sick with cancer.
We just know she was sick. In pandi kadigiti nakadado nga sa hospital sa San Fernando, Baguio, Dagupan, uray pay, ijay hospital tayo, ijay Pasay. We never know what was her sickness. Ganang iti may sangal daw. Nagsarak ni Ruben, my brother, kini Dr. Archie Lamadrid, iti hospital tayo, Manila Sanitarium Hospital, itinaga na palang di, Ma'am Sita. Family friend mi ni Manong Archie, karuwa mi di Artacho. Iti ko na Ruben, kumusta ni Nana? And my brother told the situation of Mama. Kuna na ti doktor, anda ka di iti x-ray na. Adu iti x-ray na kamsata. Kadigiti dudok when hospitals nga ni panami, they had her x-rays. At the doctor, alaan man. So naipandag iti x-ray film, iti Pasay, inadal, di Dr. Lamadrid. It advised na, Ruben, alain yung asigot ni Nana dito. So we brought Mamang to the hospital. Sakbay check up sa agbibiyag iti ut-ut pain. Kit kitaak ni Mamang. Baruak pa iti up sa kit kitaak ni Mamang. Iti pang nang up na laeng. If there is a natural anesthesia that she used, it was digiti kang kanta kakabsat, iti imno kayo. Numakakantan iti duwa, makakantan iti talo, umayin ti turok kay Juan. Ngem saan nga agbayan? Umay manenjo. Mas asyanak met tin papang nga mangbabantay kay Juan. And then in the hospital, the decision was to operate on her. That the suspicion ni Dr. Lamadrid Kabsat, iti spine ni Mamang, there was a slip in the spine. Ito'y baba. And then when they started operating on her, they realized it was already cancer. Saan mi detect? When we did the doctor na ngayon mo una, they were not able to detect. They closed it. Mamang tayo. Siya itinagaywan. Hindi makita ko hindi monitor. There's a monitor. Tukan nag-flat man eh. Kanda man nita agasin, danto man hindi pulse na heartbeat na nag-flat man. Hindi makita. I know it's about time. Napanak iti kwarto, da Jenny Papang, da Jenny Giti Kakapsa. Papang ko na. Kasto iti sitwasyon ni Mama. He gathered us around. Nagkararag ni Papa. I still remember in my mind's eye the faith of my father. Una na ako, nabayagin na nagsagsagaban ni Mama. Naut-ut iti panagyan. Apo ko na iti kayat mon iti maramit sa iti pagitan. I remember he quoted Revelation 14 verse 13. Nagasat dagintay iti ako. Taginanada kadagiti banbanod. My mother was very, very tired. She struggled for a long time. Kaday sakit nga saan niya naman. Amuyok kapsat. Itinamnama iso dito. Ulitin. Itinamnama iso dito. When intedman ti kabosor, iti temporary as separation tayo, iti Diyos babaeng iti baso. Ngem ni ako Diyos adda iti sumbat ken solusyon na, kaday jay nga inted iti kabosor.
saan kakabsa nga separation iti anyaman no diket din iti kunana agbyag tay tuman iti agyaman. Agyaman na kini ako Diyos kada ito ng naman. Dapat adda iti agnanayon nga panakikadwa tay ito kina ako Diyos. Let us long for the time when Jesus will come. Tapno di kitoy nga pasama ka sa aglipas dan when aglipas dan. Sakbay ting agkararag, agkanta kakabsat dagiti Krisostomo extended family, taga Bisaya, Bintar, Ilocos, Norte, dagiti kakabsat. They are a very lovable family. Dagantay iti kantada. Kung sakbay na, dagitoy nga Crisostomo family kakabsat. They have dadigitahan isong extended family di ko natin dito. Ang amin nga kanta are really members of this Crisostomo family. Dunggan tayo suda, talpasan na, agkararag tayo kakabsat. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami aman. Tasinong batam dagiti salsaludsod niya. Ngay tibiyang mo gayam, agnanayon, akayat mo kadwana kami. Agyaman kami o Diyos, agsipod ta niya po yung Jesus kit insuro na kami. Nga iti kondisyon dagiti maturo
kini patay. Sudalang o Diyos ket temporary laing dita. Agyaman kami tayo tatang sibibiyag kami ket na kita mi iti kinapudno. Inawat mi dahil nga pamati. Inawat mi dahil nga namna. Ket intuno umayo Diyos, iti panawen. Ngay baon mun iti anak mo tap na umay naalaen. Dagiti na ikari na may salamat. Iti namnama mi o Diyos. Ket sika tungpalem to digiti karkari. Dagiti ahiten mi ti biyag. Nga dadan nga ginhina na ituturo ni patay. Riingam tuso ng Diyos. Ket nubda kami iti dagiti anagasa. Nga sangputan ni Apo Jesus o Diyos nga sinibiyag agyaman kami. Ngim na sana ama, amumi nga iti panggipnulso ti kasayatan. Magyaman kami, tanay saganan di iti pagtaingan nga pagawidan nga dita awanton ni patay, awanton iti luwa, awanton ti riglig at awanton agyaman kami o Diyos. Itid mo dahil ang namnama iti tunggal mo sa digito iti dawaton ni iti natin ng Jesus. Amen. Sapay ko makakapsat dahil ito'y naadal na yung bibisyonan kayo. Ito numay nga lawas, agsisinarap tayo tumanan ti kastunod na oras. Dalin tayo tumanan itinapateg nga ayat ni Apo Jesus, redemption story, revisited. Ni Apo Diyos itinapagdisyon ka na, bang rabitan namin.